Ini sekitar jam 2 pagi ya teman-teman. Ini suami saya lagi pulang kerja, tiba-tiba di jalan hujan deras. Ini sudah sore teman-teman. Sore ini suami saya ngajakin kita jalan-jalan. Ini kita sudah sampai di pantai, tapi kita nggak bisa dekat-dekat ya dengan pantainya, soalnya ombaknya besar sekali. Pulang dari pantai ini kami lanjut makan-makan dulu. Ini si Ajis tadi minta nasi goreng. Ini ada kucing lagi minta makan ya. Kucingnya cantik sekali, ada pakai kalungnya. Di sini kami pesannya mie ya teman-teman. Ini Indomie. Ini kami lanjut makan dulu ya teman-teman. Sampai di sini dulu ya videonya teman-teman. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Terima kasih ya teman-teman sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe ya teman-teman.